berbeda. Walaupun memang udhu nyan jadi syarat bagi seumayang. Hah? Ingat kan na cerita, sidroe ureuëng geujak geumeurumpok ngon ureuëng saleh, geulakée meurunoe geuhnyan iéleumé kimia. Iéleumé kimia nyoe iéleumé nyang geupeurunoe lé Nabi Allah Musa alaihissalam keupada Karun. Iéleumé peugah meuh. Na kadar-kadar jih, takaran jih ka, eunteuk jeuet keu meuh. Ha? Watée geujak lakée lé sidroe ureuëng meurunoe iéleumé peugét meuh teuseubut, peugah, "Neutinggai saja lôn dua thon." Jeuet. Putra teuma lam tinggai lôn sajan droeneuh, neumuwudu, dan lé neumuwudu, neumeuseumayang sunat wudu. Barô lôn peurunoe. Tinggai teuk ureuëng nyan sajan ureuëng abét teuseubut, walaupun na seumayang hana seumayang, teutap gobnyan na teuka reuloh wudu, beudôh nyang wudu dan seumayang sunat wudu. 2 thon. 2 thon. Kali jadi 2 thon. Nah, kira meunoe pih adak pih hana tapeubuet nyoe. Nah, tamita raseuki 2 thon hana meurumpok si meunyoe meuh tinggai meusiplôh mayam. Aku bah inoe aju. Ya, 2 thon eunteuk tatheun droe tinoe, até tapeugah meuh dum siplôh mayam. Meuthon aju kah? Hai meukaji teuh cara peugah. Kalau lagée rumpok kueh. Jadi, geuduek teuh gobnyan sajan ureuëng abét nyan, sajan ureuëng arif teuseubut. Jadi, tugaih gobnyan até nama ka reuloh wudu, beudôh meuwudu dan seumayang sunat wudu. Nyan tabi. Trok 2 thon tinggai masa gobnyan dua, bak geucrông ié lam mon. Bak geucrông ié ka meuh saboh tima. Saboh tima meuh. Dan nyang geucrông ié. Iéleumé ka lôn peurunoe. Bang geucrông ié saboh tima, bang geutarek watée ka meuh saboh tima. Meuh saboh tima keu na meuh 2 kilo. Leubeh item. Man 2 thon kon beuthat watée. Nyan ka udeb di 50 thon sapong, droe na meuh 1 kilo pih. Cala-cala turun malam dalam rezeki. Malam na. Keubeutulan gobnyan, watée trok 2 thon tinggai sajan ureuëng abét teuseubut, gobnyan hana peureulée lé keu dunia, ka beurubah target udeb, hana peureulée lé keu donya, geucok. Geutunggeng lam bambu kupo meuh-meuh. Geuceurita lah bak ureuëng abét teuseubut, nyoe lagée nyoe ka jijak, nyan keuh nyan lôn peugah baroe nyoe. Jadi leubuet iéleumé peugah meuh, ada meurunoe si. Peugah meuh meukanan geutiek lom lamon, hana peureulée lé. Awai kana hawa that geukaya. Watée ka trok bak watée ka hana galak lé geukaya. Hana galak lé keu donya, geutunggieng lam mon. Nyan keuh nyan lôn peugah baroe nyoe, hana manfaat nyan. Hana meurunoe. Meunyoe dikeue nyan bermanfaat that, ka lôn kembangkan ilmu kimia nyoe, ilmu muphom hana lôn kembangkan. Maka le iéleumé-iéleumé cara mita raseuki bak ureuëng awai hana kembangkan. Pakon, peue teuma ka manfaat that, ka? Masalah udeb raseuki, ngon Allah Taala aku dah peugah. Ya kan? Oh, peureulée keu kaya. Meunyoe manusia nyan geupeugét Allah Taala kaya deungon sikurang-kurang sabab tan kaya. Meunyoe makhluk nyan nyang geupeugét Allah Taala kon jeuet keu kaya, dak meugunoe meuh tajok pih han kaya. Ya kan? Lagée na ureuëng geupeugét Allah Taala kaya hana rumoh. Model hana rumoh ya. Iuroe lé bantuan rumoh gawa, ipeubloe lé. Ipeubloe lé lom. Memang si model Allah Taala hana rumoh nyan. Maka pada peugah nyang mungkin, kadang model Allah Taala hana rumoh, kadang pun na meulakée bantuan lom. Nah, kalau ikut nggak belum, tapi nanti model nyan. Sama-sama orang dua ni, Pak. Jadi kan brok akai nyan lé geuteurimong bantuan nyang geupeubloe, pakon si model nyan nyang geupeugah Allah Taala. Takdir Allah Taala kaya Tuhan hana rumoh.